Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatil bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Amma ba'du. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu sadayana, pertama-tama marilah kita sama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos masihan taufik serta hidayah ka urang sadayana sehingga dina wengi ieu Allah memberikan kemudahan ya kepada kita semua untuk melangkahkan kedua kaki kita dalam rangka menuju tempat yang sangat mulia, yaitu thalabul ilmi. Salam serta salawat mugia tercurahkan kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluargana, para sahabatna, oge ka urang sadaya selaku umatna. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sadayana, alhamdulillah nya urang sababaraha Jumat libur kulantaran hujan. Nah, ayeuna urang dipatepangkeun deui ya dina pengaosan ieu, maka selayakna urang puji syukur ya ka Allah Subhanahu wa taala dipanjangkeun umur oge urang dipertemukeun deui dina acara anu mulia eta nuntut ilmu. Oke, dina kesempatan ieu ya untuk mempersingkat waktu karena ieu ada orang sehat di Allah nabu hujan bae ya hilap. Orang coba nya seetik orang ngabahas tentang masalah jihad. Sebab jihad ieu loba nya anu keliru. Kadang-kadang orang ngaledakkeun bom ge, membunuh jelema ge disebutna jihad. Nah, bom dibentukkeun ku urang jihad ya. Jadi maehan jelema jihad. Ayeuna sabab orang berdasarkan hadis-hadis Nabi, orang coba kupas tentang masalah jihad ieu. Jadi jihad eta nya jihad eta asal katana nya dina bahasa Arab mah. Asal katana jihad eta jahada yujahidu jihada. Anu artina nya cek menurut bahasa atau menurut lughah nya jahada yajidu jihada. Artina urang eta menumpahkeun seluruh kemampuan urang, baik pikiran urang maupun tenaga urang dalam rangka untuk mendapatkan sesuatu yang kita inginkan. Itu adalah jihad ya. Jadi jihad itu menumpahkan segala pikiran, menumpahkan segala tenaga dalam rangka untuk mendapatkan apa yang kita inginkan. Itu namanya jihad. Ya, seperti misalkan urang nek ngalatangkil misalkan Bu. Ya, misalkan berpikirna orang kumaha supaya beunang eta ngaranna ijtihad. Ya. Terus mujahid, awak orang ieu anu berusaha disebutna mujahid. Maka aya istilah kata mujahidin. Jadi orang-orang yang sungguh-sungguh atau benar-benar mencari ilmu agama.
Ya, maka disebutnya mujahid. Jadi mujahid eta urang. Ya, hasilnya daripada perjuangan orang eta disebutnya jihad. Ya. Maka jihad eta menurut bahasa yaitu menumpahkan seluruh pikiran orang, seluruh tenaga orang dalam rangka untuk mendapatkan sesuatu yang kita inginkan. Itu ngaranna jihad secara bahasa. Lamun jihad secara syariat, ya, jihad secara syariat adalah menumpahkan segala pikiran, menumpahkan segala tenaga orang untuk menolak sesuatu yang bertentangan dengan perintah Allah dan Rasul. Kata jihad secara agama. Ya, jadi jihad secara agama itu menumpahkan pikiran orang, ngeluarkan tenaga orang dalam rangka untuk menolak ajakan-ajakan atau hal-hal yang sifatnya melawan petunjuk Allah dan Rasul. Kata jihad dalam agama. Ya, jadi orang berusaha berupaya menolak sesuatu anu sifatna menolak ajakan-ajakan atau seruan-seruan untuk menyelisihi petunjuk Allah dan Rasul. Maka cek Rasul dalam sebuah hadis Imam Ahmad, ya, cek Nabi, jahidul musyrikina, jihadlah kamu untuk melawan orang-orang musyrik. Soalnya jihad itu puncakna ibadah, punya. Jadi cek Rasul, jahidul musyrikina, berjihadlah kamu untuk melawan orang-orang musyrik. Jadi lamun aya jelema berbuat musyrik eta kudu jihad. Minimal diberi penjelasan bahwa musyrik eta bahayana seperti itu. Ya, jadi jihadlah, jahidul musyrikina, berjihadlah untuk melawan orang-orang musyrik. Jahidul kadibina bi ayatina bid'ah, dan jihadlah kalian untuk melawan acara-acara bid'ah. Ya, Nabi anu nitah juga Bu. Ya, orang titah berjihad melawan kemusyrikan, melawan peramalan-amalan bid'ah. Bi amwalikum wa anfusikum, dengan harta dan jiwa orang, wa alsinatikum, jeung lisan orang. Ya, maka orang diperintahkan berjihad untuk melawan orang-orang musyrik, mengingkari orang-orang musyrik, mengingkari orang-orang ahli, mengingkari amalan-amalan bid'ah dengan cara bi amwalikum wa anfusikum, dengan harta dan jiwa orang, wa alsinatikum, jeung lisan orang. Eta urang diperintahkeun jihad melawan orang musyrik. Ulah aya jelema ngadukun, urang didukung, eta lain jihad ngaranna. Ya, sablamun urang henteu jihad, jadi ibadah urang teu nyampe puncak. Ya, lamun urang sekedar salat mah. Maka jihad ieu lain perang bae. Ya, lain perang bae, tetapi mengingkari, menolak sesuatu amalan atau perbuatan yang menyelisihi petunjuk Allah dan Rasul. Maka di antara kata Nabi tadi, jahidul musyrikina, berjihadlah kalian untuk melawan orang-orang musyrik. Artinya untuk mengingkari kemusyrikan dan untuk memberikan penjelasan kepada orang-orang yang suka berbuat musyrik. Wa jahidul kadhibi bi ayatina bid'ah, dan berjihadlah kepada orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah, yaitu orang-orang tukang bid'ah. Jihad kepada orang musyrik, jihad kepada orang bid'ah, bi amwalikum, dengan harta, bi amwalikum wa anfusikum, dengan harta dan jiwa, wa alsinatikum, jeung lisan urang. Ya, jeung lisan urang jihadnya. Nah, maka lamun urang teu can jihad, ya, kakarak masih sholat biasa gitu, teu can melakukan pelarangan kepada keluarga anu berbuat kesyirikan, anu berbuat kebid'ahan, urang teu ngalarang, ya, teu mere penjelasan, berarti urang teu can jihad. Maka dalam Al-Qur'an, dalam surat
Al-Imran ayat 142 cek Allah orang ulah mimpi hayang masuk surga lamun teu can jihad. Nya lamun masih keneh membiarkan kemusyrikan, masih keneh membiarkan kebid'ahan, nya teu aya respon, teu aya hayang ngaluruskeun. Maka cek Allah Subhanahu wa taala, am hasibtum, apakah kamu mengira, ya, dicek Allah, am hasibtum an tadkhulul jannah, apakah kamu mengira bahwa kamu akan masuk surga, ya, walama ya lamillahu, padahal belum nyata bagi kamu di hadapan Allah alladzina jahadu minkum, yaitu orang-orang yang berjihad di antara kalian, ya, yang menolak kemusyrikan, menolak kebid'ahan, wa ya'lamas sabirin, dan belum nyata bagi kalian, ya, tentang kesabaran. Jadi cek Allah, apakah kalian mengira bahwa kalian akan masuk surga padahal kalian belum jihad? Neuleuh anu berbuat musyrik geh diumbar bae, anu neuleuh berbuat bid'ah geh didukung bae. Itu apakah kalian akan masuk surga? Cek Allah, am hasibtum an tadkhulul jannah, apakah kalian akan masuk surga? Ya, walama ya'lamu, padahal belum nyata di hadapan Allah bagi kalian alladzi jahadu minkum, itu kalian berjihad melarang kemusyrikan, melarang kebid'ahan, wa ya'lamas sabirin, dan belum nyata, ya, bagi diri kalian bahwa kalian bersabar di hadapan Allah atas celaan-celaan orang yang tidak suka kepada dakwah Quran dan Sunnah iya. Ya. Jadi orang ngerasa bahwa orang akan masuk surga padahal orang kecan jihad. Ya, neuleuh keneh anu berbuat musyrik masih diumbar keneh teu mere penjelasan, teu nyare gitu. Malah diheueukeun, didorong malahan. Jadi Allah tanya, am hasibtum an tadkhulul jannah, apakah kalian akan masuk surga sementara kalian belum jihad? Ya, belum jihad tentang masalah kesyirikan, belum jihad masalah tentang kebid'ahan, ya. Maka diri Allah dan Rasul merintahkan karena orang berjihad untuk melawan orang musyrik, melawan orang bid'ah, bi amwalikum wa anfusikum, dengan harta jeung jiwa orang, wa al yatinakum jeung lisan urang, artinya dengan dakwah urang, penjelasan urang. Ya, jelaskeun bahwa bid'ah eta sesat, musyrik eta tidak diampuni gitu. Maka namun orang geus sampai kana level jihad, ya, maka insyaallah Allah pun akan ridho. Nah, terus Nabi nya ngajelaskeun, ya, karena orang cekan Nabi, man mata, ya, man mata walam yagzu, sahabat di antara orang anu paeh, ya, sahabat di antara orang anu paeh. Jadi man mata, siapa saja di antara kita yang mati atau anu paeh, walam yagzu, dalam keadaan dia tidak pernah jihad, tidak pernah melarang musyrik, tidak pernah melarang berbuat bid'ah, paeh deh, ya, gitu. Maka orang yang mati dalam keadaan seperti itu, walam yuhaddisu nafsahu bihi, dan tidak pernah, ya, di walam yuhaddisu nafsahu bihi, dan dia tidak pernah punya keinginan untuk menghentikan kemusyrikan, tidak pernah punya keinginan ingin menghentikan perbuatan bid'ah. Cek Rasul, mata'ala su'batin min nifaq, maka dia mati dalam keadaan munafik. Ya, rongka itu. Jadi lamun orang paeh meninggal dunia dalam keadaan tidak pernah jihad, tidak pernah melarang berbuat musyrik, tidak pernah melarang berbuat bid'ah, ya, walam yuhadisu nafsahu bihi, dan diri kita tidak pernah punya keinginan, ya, untuk memerangi semua itu,
Maka lamun orang paeh dalam keadaan kitu cek Rasul, mata alaya sabati min nifaq, maka dia mati dalam keadaan munafik. Nah, maka supaya orang tidak mati dalam keadaan munafik, maka jihad dia kudu dilaksanakan. Ya, jadi ketika aya orang anu berbuat kesyirikan, minimal ku urang dibere penjelasan atau dicare. Nah, atau anu berbuat bid'ah menyelisihi sunnah Rasul tapi dianggap bagian daripada agama, minimal dicare. Atau menurang mampu dengan ilmu, berikan penjelasan. Supaya orang meninggal dunia tidak tergolong kepada golongan orang-orang munafik. Ya, sabina hadis Imam Muslim ieu nomor hadis 4700 cek Nabi gitu. Jadi man mata walam ya'zu, barang siapa yang mati sementara tidak pernah jihad. Gitu. Ke pernah nyarek tak karena perbuatan bid'ah, karena perbuatan musyrik, ke pernah nyarek nyabodokeun bae gitu. Pada orang nyaho walam yuhadisu nafsahu bihi, jeung orang tidak punya keinginan untuk melawan kemusyrikan, tidak punya keinginan untuk melawan perbuatan bid'ah, lalu orang mati. Man mata alaya sab'atin, man mata alaya su'abatin min nifaqin, maka dia mati dalam keadaan sebagai orang munafik. Yang orangnya kumaha ancaman orang-orang munafik, cek Allah na Al-Qur'an, innal munafiqina fidarki asfali minanar. Sesungguhnya orang-orang munafik itu akan ditempatkan di neraka jahanam paling bawah. Nah, jadi jahanam eta dasarna neraka, orang munafik di jero dasarna. Jadi lamun cilemer madina jero kesikna gitu. Maka waquduhan naswal hijarah, orang munafik eta dijadikan bahan bakar api neraka. Nah, eta orang-orang munafik ternyata jelema anu teu daek jihad. Ya, padahal nyaho ieu teh menyelisih sunnah, menyelisihi ajaran Islam, tetapi orang cicing bae, teu daek negor. Padahal orang nyaho ieu teh perbuatan musyrik, menyekutukan Allah, tapi orang cicing bae, minimal teu daek negor. Maka lamun orang mati dalam keadaan kitu yang tidak punya keinginan ya untuk berjihad, maka cek Rasul orang mati dalam keadaan munafik. Sebab jihad yang pertama itu tadi kata Nabi, jahidul musyrikina, berjihadlah kamu untuk melawan orang-orang musyrik. Maksudnya melawan diri kita lain ngajak berantem, ngajak gelut lain. Maksudnya ketika ada orang berbuat musyrik, orang kudu daek minimal nyarek, minimal memberikan nasihat, minimal atau orang mampu dengan keilmuan orang jelaskan bahwa perbuatan musyrik eta ya dosanya tidak terampuni. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi, Allah tidak akan mengampuni kepada dosa orang-orang yang berbuat musyrik. Nah, eta tugas supaya orang mati supaya orang meninggal dunia tidak termasuk orang munafik. Maka setelah keterangan ia sampai, maka orang wajib ya nyampaikan bahwa ka anak, ka dulur, ka baraya, ka tetangga, ketika aya berbuat musyrik ya anu menyekutukan Allah, minimal diberi nyaho ulah diteruskan. Ya, urang boga hajat hayang itu datang ke kuburan. Urang boga yaitu hayang ya hayang lancar dagang bersantar karena jimat atau karena tamimah. Ya, maka eta kudu kurang disampaikan. Supaya naon? Supaya orang lamun meninggal tidak termasuk orang-orang munafik. Ya, sebab orang-orang lamun orang meninggal dunia tidak pernah jihad dan tidak punya keinginan untuk berjihad, maka mati dalam keadaan munafik. Nah, eta jihad anu kudu kurang dilaksanakan. Sebab jihad eta puncaknya ibadah. Lamun orang sholat jalan, puasa jalan, tapi teu can jihad, maka ibadah orang teu can nyampe puncak, hanya di tengah perjalanan. Ya, karena puncaknya ibadah itu adalah al-jihadu. Puncaknya ibadah itu adalah jihad. Kita sholat jalan, kita puasa jalan, ya,
nyampaikan kemungkaran pun kepada keluarga, kepada tetangga, eta kudu eta jihad. Ya, jadi jihad eta henteu mesti identik dengan perang, henteu. Ya. Jadi jihad eta seperti itu. Ya, sesuai dengan makna tadi bahwa jihad eta adalah menumpahkan segala kemampuan orang, baik itu pikiran orang, tenaga orang, ditumpahkan ke orang dalam rangka untuk mendapatkan sesuatu yang kita inginkan. Eta jihad secara bahasa, namun secara syariat jihad adalah menumpahkan segala pikiran orang, tenaga orang dalam rangka untuk menolak ajakan-ajakan atau seruan-seruan yang sifatnya mendurhakai Allah dan Rasulnya, ya, sifatnya menyelisihi petunjuk Allah dan Rasulnya. Eta jihad. Jadi jihad eta lain kudu ngangkat senjata lain, yang lebih pokok eta jihad eta melawan orang-orang musyrik. Ya. Cuman jihad ieu ulah salah kaprah. Punya ulah salah kaprah. Jadi jelema kafir keur dahar dipaehan. Ya, anu loba pergerakan anu disebut dengan teroris teh. Ya, eta salah. Sab jihad eta lain kitu. Sab jelema kafir eta jelema kafir eta kabagi tilu macem. Nya cek Nabi jelema kafir eta al kafirun harbi muahad au zimi. Kafir eta aya kafir harbi, aya kafir muahad, aya kafir zimi. Lamun kafir harbi eta dibunuh halal. Misalkan orang arek salat, orang arek puasa, ditodong jeung senjata. Lamun dia sholat poin dipaehan eta ngaranna kafir harbi, maka eta dihalalkeun darahna. Ya, lamun urang arek ibadah tetapi diancam atau orang dibunuh, eta kafir harbi, eta boleh anu dan dihalalkeun darahna. Tapi lamun kafir muahad, kafir jimi, eta tidak boleh. Ya, ari kafir muahad eta antara orang Islam dengan orang kafir mengadakan perjanjian damai. Eta kafir muahad. Nah, seperti diurang di Indonesia, orang Islam jeung orang Kristen eta berjanji tidak akan aya pertempuran. Eta ngaranna kafir muahad. Ya, eta lamun dibunuh orang boro-boro ku masuk surga, mencium surga ge moal. Ya, cek saha? Cek Nabi ngabajakan dina hadis Muslim, ya, cek Nabi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa cek Nabi min qatli muahidan. Ya, barang siapa yang membunuh orang kafir muahad au jimi, atau membunuh orang kafir jimi, lam yarah raihata al-jannah, maka dia tidak akan mencium baunya surga. Boro-boro masuk surga, mencium bau surga ke orang moal. Ya, maka sangat salah kaprah. Jadi lamun orang membunuh orang kafir tapi di dalam perjanjian damai, maka eta moal bisa orang mencium surga, moal bisa mencium bauna surga komo deui asup mah. Lamun kafir jimi, ya, eta misalkan orang Amerika berkunjung ke Indonesia dalam rangka kunjungan bilateral, kunjungan hubungan kerja antar negara, eta kafir jimi. Presiden Amerika Donald Trump berkunjung ke Indonesia, eta disebutnya kafir jimi. Lamun eta dibunuh ku urang, cek Rasul, lam yarah rohiatal jannah, maka yang membunuh itu tidak akan bisa mencium baunya surga, borong masuk. Ya. Atau kafir muahad. Kafir muahad eta kafir anu aya di satu negara. Contohna ieu lah orang di Indonesia, aya Islam, aya Kristen, tetapi aya perjanjian damai, moal aya perperangan. Kurang dibunuh oleh orang Kristen. Ya, maka orang moal bisa mencium baunya surga, komodai masuk ke surga moal.
Makanya kudu hati-hati, kudu paham mana orang kafir anu halal di jihad dibunuh, mana orang kafir anu teu halal dibunuh. Nyata kafir muahad, kafir zimmi eta tidak boleh dibunuh. Lamun sampai orang membunuh kafir muahad, membunuh kafir zimmi, borolinggo masuk surga, mencium lagi moal bisa. Ya, makanya anu ngabunuh orang-orang kafir seperti bom Bali, ya, bom Hotel Marriott, eta teu sesuai jeung hadis. Sab eta mah lain kafir harbi, ya, lain kafir harbi teu halal. Makana orang namun aya anu berdakwah, ya, bahwa menghalalkeun darah orang kafir padahal dia kafir muahad atau dia kafir zimmi, maka eta salah, ya. Sabda Rasul, namun orang membunuh orang-orang kafir muahad, membunuh orang-orang kafir zimmi, lam yarah raihatal jannah, dia tidak akan bisa mencium baunya surga, komodai asup ke surga. Makanya di dalam jihad eta, ya, ulah salah kaprah, ya, ulah salah kaprah. Penting orang jihad ieu sesuai tuntunan Rasul. Pertama, orang kudu melawan orang-orang musyrik, ya, kudu ngelawan orang-orang musyrik, orang-orang anu sok ngadukun, eta kurang kudu diberi penjelasan. Ya, sebab lamun orang teu mere penjelasan, maka berarti orang teu can masuk ke ranah jihad, ya. Namun orang termasuk ke ranah jihad, dikhawatirkan orang mati dalam keadaan munafik, ya. Sebab minimal Rasul mereka kabar, ya, karena jelema anu sok mendatangi dukun. Ya, perbuatan dukun kan termasuk perbuatan musyrik karena menyekutukan Allah, ya. Cek Rasul, man ata arofan, barang siapa yang mendatangi dukun, ya, mendatangi dukun, datang orang karena dukun, fasa'alahu an syai'un, lalu menanyakan tentang sesuatu, datang karena dukun, wahai dukun, kumaha carana supaya aing terpilih jadi kepala desa, ya, misalkan ngadukun hayang menang jadi kepala desa, hayang jadi dewan misalkan. Cek Rasul, man atta arafan, barang siapa yang mendatangi dukun lalu nyapa sa'alahu an syai'un, lalu ia bertanya sesuatu, karek nanya doang, teu can ngajalankeun kumaha carana aing hayang kapilih jadi lurah, karek nanya doang. Maksud Nabi, la tuqbalu sholatan arba'ina lailatan, maka sholatnya tidak akan diterima selama 40 hari. Eta kakarek nanya doang, datang karena dukun, wahai dukun, kumaha carana supaya saya terpilih jadi dewan, kumaha carana supaya terpilih jadi kepala desa, karek nanya doang. Maka cek Nabi, lam tuqbalu lahu sholatan arba'ina lailatan, sholatna ditolak 40 hari, karek nanya. Kumaha mun ngamalkeun? Dipenuhi syarat-syaratna, syarat-syarat dukun dipenuhi, maka cek Allah, walau asrafu lahabito anhum makanu ya'malun. Lamun eta syarat-syarat dukun diterima terus kurang dijalankeun, maka orang termasuk orang musyrik. Lahabito anhum makanu ya'malun, semua amalan orang ti mimiti sampai ka poe eta dihapus kabeh. Teu aya anu nyasa, ya, jadi lahabito anhum makanu ya'malun. Semua amalan-amalan ibadah orang, baik salat orang, puasa orang, zakat orang, ya, ti mimiti sampai ka poe orang teu ngadukun musnah, dihapusnya lahabito anhum makanu ya'malun.
Lanjut dina Al-Maidah, wa may yusyrik billahi, barang siapa yang berbuat musyrik menyekutukan Allah datang kana dukun, ya cek Allah kumaha, wa may yusyrik faqad haramallahu alaihil jannah, maka Allah mengharamkan atas orang itu untuk masuk surga. Dina An-Nisa, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi, Allah menghampura ka jalma-jalma anu sok ngadukun, anu sok ngagunakeun jimat. Maka perkara eta cek Rasul, jahidul musyrikina, wajib kita jihad kepada orang-orang yang suka berbuat musyrik. Nah, maksudnya supaya berhenti tina perbuatan musyrikna. Wajahidul kadzibina bi ayatina bid'ah, jeung urang ge kudu berjihad kepada orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami, yaitu orang-orang yang suka berbuat bid'ah. Bid'ah itu mendustakan Al-Quran, mendustakan hadis. Rasul tidak mengajarkan, Rasul tidak mencontohkan, orang malah mengakui sebagai ajaran Islam. Maka eta wajahidul kadzibi bi ayatina, orang yang berdusta kepada petunjuk Allah, kepada petunjuk Rasul, maka disebutkan orang-orang bid'ah. Eta kudu jihad kadinya ge. Ulah maksud ulah ngalakukeun amalan anu teu disyariatkeun ku Nabi. Karena cek Rasul, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Barang siapa yang mengamalkan suatu amalan tentang urusan agama Islam, sementara eta amalan teu aya dalil, teu aya contoh, teu aya perintah, fahuwa raddun, itu amalan ditolak. Maka wajib bagi setiap kaum muslimin agar supaya tidak mati dalam keadaan munafik, ya cek Rasul, jahidul musyrikina, jihadlah, beritahulah ya kepada orang-orang yang suka berbuat musyrik, supaya tidak termasuk orang apabila mati termasuk golongan orang-orang munafik. Ya. Terus lamun urang misalkan datang kana dukun, ya, lalu urang ngajalankeun persyaratan dukun. Cek Nabi, man ata kahina au arafan, barang siapa yang datang kana dukun atau paranormal, ya padahal mah teu normal sabenerna mah itu. Fasaddaqahu bima yaqulu, lalu urang ngabenerkeun tak kana ucapan paranormal, ngabenerkeun kana ucapan dukun, ngauhunkeun, ngabenerkeun, nya faqad kafaro, maka dia telah kafir. Kamana kafirna? Bima unjila, kepada kitab yang Allah turunkan itu Al-Quran, wa ala Muhammadin, dan dia telah kafir kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi orang datang kana dukun, urang ngabenerkeun tak kana persyaratan dukun, ngauheukeun, ngabenerkeun gitu. Ya, maka urang cek Rasul, faqad kafaro, maka dia telah kafir. Ya, telah kafir bima unzila, kepada kitab yang diturunkan Allah ala Muhammad, yaitu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, maka lamun urang geus sampai ieu keterangan, maka mulai dikuari supaya orang tidak termasuk kepada golongan orang-orang munafik, dalam keadaan tidak termasuk orang yang meninggal dalam keadaan munafik, maka wajib minimal memberikan teguran, ya, memberikan teguran. Namun karena tukang ngadukun kita eureun teu daekeun geus teuing, penting urang geus nyampikeun, ya, penting urang geus nyampikeun gitu. Nah, maksudnya supaya orang lamun meninggal dunia tidak termasuk kepada barisan orang munafik. Ya, sablamun urang cek tadi cek Nabi, man mata walam yagza, lamun urang eta teu pernah jihad, teu pernah nyarek tak kajal manu berbuat musyrik, teu pernah nyarek kajal manu sok berbuat bid'ah, ya, maka lamun urang paeh dalam keadaan kitu, mata ala sa'batin min nifaq, maka kita orang meninggal dunia dalam keadaan barisan orang-orang munafik. Ya, kita makana kitu eta sekilas tentang masalah jihad. Ya, intina nya jihad urang ayeuna eta melawan
memberitahukan kepada orang-orang musyrik ya, ulah sok ngadukun, ulah sok make jimat, ulah sok ngamalkeun hiji amalan anu Allah tidituna ya, supaya orang tidak termasuk orang munafik ya, ulah sok ngamalkeun hiji amalan urusan agama anu teu aya dalilna supaya orang ulah termasuk orang munafik. Kudu daek negur ka dulur ka tetangga lamun sok berbuat musyrik, anu sok ngadukun, anu sok ngagunakeun jimat, anu sok datang kana kuburan keramat nya segala macam-macam. Nah, eta minimal lamun urang kudu kabejaan. Eta geus dibejaan teu ngadenge, eta mah di luar urusan urang. Subjek Allah wa ma alaina alal balagul mubin. Nah, Al-Baqarahnya kewajiban maraneh nyampaikeun bae anu jelas, ieu musyrik, ieu bid'ah, ieu sunnah nya, ieu tauhid. Itu sampaikan baik. Gitu. Rasul ge sagede nabi dina Yasin kurang diulang-ulang dibaca setiap malam Jumat. Cek Allah wa makanu bi rasuli alal balagul mubin. Nah Yasin. Kewajiban kamu hai Muhammad sebagai rasul hanya menyampaikan wahyu dengan jelas. Lain pikeun mengubah manusia. Cuman kita disampaikan. Maka orangnya di dalam ayat surat Al-Baqarah wa ma'alaina alal balagul mubin. Kewajiban orang yang anu geus nyaho cukup sampaikan bae. Gitu. Ulah di hewaan, ulah di paseaan, ngan sampaikan bae. Maksudna supaya orang lamun meninggal dunia tidak termasuk ke dalam barisan orang-orang munafik. Sabda mun jalma teu daek nyampaikan, teu daek jihad, nya teu daek nyampaikan tentang kebidahan, tidak nyampaikan masalah kemusyrikan, maka lamun mati dalam keadaan teu hayang nyampaikan, maka mata'ala sa'bati min nifaq, maka dia mati dalam barisan orang-orang munafiknya. Naudzubillah. Sebab orang-orang munafik itu lebih parah, Bu. Ya bisa ini kurang jelas tentang masalah jihad ya atau boleh ditanya gitu nya, namun bisa dijawab, lamun teu bisa atau kayak dipending tuh. Lain pertemuan yang akan datang gitunya kayak dijawab nah gitu. Sab agama mah lain rekayasa, lain ngarang-ngarang. Islam ieu dibangun di atas dalil. Islam eta agama dalil. Qala Allahu wa qala Rasul. Islam eta.